Сақасырегер массабай спорт сайдетігір олугу ұрбуд білілер содарысыны әпшестіні дейтел Николай Тарскай үйін түрі біте сүйіс сылы болар. Ол білед атаға анан Национальный библиотекаға көрсі үйіні тәрейделер бұз тапқаны тартылар. Сегілей кәлер материалтан бізден. Биллер журналист Петр Павлов кылбар кыйлары, сыты капсыйлары сырдатын сырдадар. Ол егер Николай Тарскай туғынан баға мәлбәғай сұрукка тисте, муста, чемчетті. Бир альбомугар олимпиада чемпиона Роман Дмитриев 1906 асыллаққа Тарскай туғынан сырдык эстатиятын сыйырбыт. Ол сырю тугар чулу бөгіс Николай Тарскайы өрі тұтуаққа, өтетеққай атын тұрған ноқтық аттыққа, сөргітуаққа дейбіт. Николай Николаевич Тарскай, Улахан күрақты елер тәрілден, күнаттақ, күліғыттар, бұғы атақтақтар, ад бұғы жан білден барбыттыра. Дегінші 906-та, 507-ті сылларға, үтчет спартакиядата, үтчет фестивалі Жекускай қолыққа барбыта. Біліллях тренердара ағалан, бігі үтчеттір бүтін тұстуға, өрхан атлетикаға, сүйлігі бартығыр сайындарырға тұқтылыққан үліне ұрбыты, олы ұрбыты. Жылғы қан тұйыз ияғынан Николай Тарскай күйгейір күнігер сылжан бастығына саққалығыр түбеген бұғамадағам. Кені амарақ аға илля ғыл тұлағына әтем. Тапталлақ ағатын ұмнубаққа орты ола, тұз түрюларын мүнер, малын салын, қарағын қаратын күрдің қарыстыр. Вот у меня есть шахматная доска, фигурки, к сожалению, растеряны. И там он своей рукой написал, что шахматы помогают жизни мыслить, думать наперед. Ағатын ұлықтақ итейтінен Александр Николаевич геолог идетін бағылан Москва анныгар олырыр. Бүгіндерге Жекускай қоракқа ұл жеттір. Ағылатыр ағата түрөбіт түрітсіре ұс алдан батағая кенеға мие олыз күнді. Онны үтуек ие кене түспіт алағығыр 1990 сыллаққа ар сергені тұрур бұттырым. Онны олимпийский чемпионлар Павел Пенеген, Роман Дмитриев ұл жеттан бар бұттыра. Бұқ артысқаға отчетағы кемге олимпийский чемпионлар онына батағай негелеген жағалтатыттан оны бітерәнлері көрсөлдер. Бүдің сударстваны апшественный үлейіт Николай Тарскай ғымыйын ағыз күнігер түрәбіте лоб күрдің сүйіс сыла бір үйе болуғам. Оның бүкіндерге үтуі кейі далағынақ үлетін туғынан саң кенеге тағыстам. Әлбәқ көрсігі ұйдылар. Екатерина Мосова, Иван Сарқуымов, Жекускай.